Dadu itu adalah dadu ajaib. Dadu itu bisa merubah seseorang menjadi seperti yang digambar dadu itu. Utang itu, Pan. Nih, ini dadu, Pan. Pinjam deh. Iya. Wah, ini jatuh. Kok dijatuhin? Waduh, Pak Fatime. Emak. Ini. Lucu, Emak. Masya Allah, Tong. Kok nggak ada kumisnya? Oh, jadi begitu ceritanya. Terus kapan dong Nawang mau nyari selendangnya lagi? Ya nanti, Mak, kalau udah aman aja. Ya udah deh, kalau gitu Emak mau nyiapin makan siang dulu ya. Biar ayah bantuin ya, Po. Nawang juga sering kok di kayangan ngebantuin ibu. Berarti Nawang pinter masak juga nih. Ya udah kalau gitu yuk bantuin Po yuk ke dapur. Yuk. Oh, pujaanku, lelaku, I love you. Ah, sembarangan lu, berani-beraninya ngejar-ngejar aye. Ngaca dong lu udah ketengkorak hidup. Oh, sungguh terlalu. Emang dasar kagak waras lu. Pak Ustadz, tolongin aye. Astagfirullahaladzim. Ih, lu ngapain nyangsang di situ lu? Aye dikejar-kejar sama tengkorak hidup si Samin. Oh, pujaanku. Wah, kelewatan nih si Samin nih. Aku merasa untukmu, untuk ber-I love you. Biar rasa. Pak Ustadz, mau kemana? Ayo sayang, cepat hadapi aku. Samin untukmu, untuk selama-lamanya sayang. Rasain nih ember tukang somai nih, boleh minjem nih. Ustad, ngapain di situ? Ngapain saya disiram sama air? Alhamdulillah, udah sadar lo. Sadar ngapa itu? Udah sadar ya si Samin? Lah, Udah cepetan lo turun, tadi berubah pikiran lagi lo, digeragot sama dia tuh. Iya, turun, turun. Gara-gara lu sih kejar-kejar gua. Gila jumbo jet remnya blong. Tiba nangka bubur. Cari Salim yuk, cepetan. Ya udah yuk, cari Salim. Ayo. Oh my darling, Mama Ke. Tunggu, I love you, love you, love you. Mama Ke, mau kemana? Jangan tinggalkan aku, Mama Ke. Aduh, gue Pak Ustadz terbang aja deh. Aduh, untung ada. Tolong ya, Ustadz. Mana nih, Min? No orang apa Ustadz? No, no dia no, no, no. Masya Allah. Kenapa sih Jenab? Oh, darling, I love you, Mama Ke. Seneng. Untung ada Bang Ajo deh. Ada, tolong. Alhamdulillah. Waduh, waduh. Ente, bentar. Eh, Lim, lu ngapain ngoyok-ngoyok dia? Ada kerjaan nih buat lo. Mama Ke itu bodinya, bagaikan gitar Spanyol. Nggak kayak polela, bodinya kayak gunung batang. Min, kayak tadi. Ambil ember, cepetan. Oke. Tenang aja, Jenab, tenang. Ah, Mama Ke, I love you, Mama Ke. Oke, Pak Ustadz. Sekarang lo sebor deh. Siapa yang lempar? Alhamdulillah, lega hijau. Aduh, ya Allah. Bener kan? Ya, belatung nangka. Sembarangan banget lo lempar gue. Eh, Salim, lu cerita sama gue, ini kenapa bisa begini kejadiannya? Hah? Ini kayaknya gara-gara selendang ajaibnya si Memet nih, anaknya si Jenub. Oh, ini gara-gara si Memet. Gak ada orang sama sekali dari tadi kita muter-muter ya. Iya. Iya. Nah, no ada no orang satu no. Mangsa baru nih kayaknya. Iya. Aneh banget sih pakaiannya. Hei, anak kecil, Iya, kenapa? dari mana kamu dapatkan selendang emas itu? Ini. Boleh nemu, emang kenapa? Eh, kamu tahu? Itu selendang milik bidadari yang bernama Nawang Wulan. Ini selendang tuh udah boleh aneh dapetin susah-susah. Gua masih punya dua lagi darunya. Tapi sekarang udah punya kagak punya. Tadi Met. Ah, diem aja lo ah. Belanjanya. Makasih ya, Pok. Ayo pamit dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Maaf, Pok. Iya. Empo udah diusap sama selendang emas di mana? Oh iya, ayah diusap sama selendang emasnya si Memet. Memet? Kamu kenal? Oh kenal banget, itu mah temennya Entong. Iya. Nah berarti kita itu harus ke rumahnya Memet buru-buru, biar dia nggak bikin onar. Cupi, Demak, lu dengerin nih. Gue ini hari ini beruntung banget. Udah ngedapetin selendang ajaib. Udah gitu gue ngedapetin ibu buntelan yang isinya dadu ajaib lagi. Waduh, Bes, lihat deh, ada Entong. Tapi cewek yang emas siapa ya? Loh, Tong, itu kan selendangku. Kamu pasti yang namanya Memet ya? Itu punya aku. Sini selendangku. Nih selendang tuh gue boleh nemu di dekat danau ya? Danau. Tapi kan bukannya lo ngambil tuh selendang waktu bidadari lagi pada mandi? Ya, demek ah, tahu. Kalau gitu, siniin selendang emasku. Ah, kagak mau. Siniin, kagak mau. Ambil, Cup. Woi, kabur. Tahu. Nah, lah, bos, tungguin bos. Bentar, Mas. Nih, Assalamualaikum. Tong, cepetan. Kamu ambil dadu itu. Ambil Tong. Tong, hati-hati. Dadu itu adalah dadu ajaib. Dadu itu bisa merubah seseorang menjadi seperti yang digambar dadu itu. Pantesan gambarnya bagus-bagus. Ustad, Ustad. Nah, Ustad, no. No, biang keroknya no. Mana Memet? Waduh. Wow. Mau kemana Bangor? Gue lagi nyariin lo nih. Sana, Ustad. Sekarang gue mau nanya, jawab dengan jujur ya. Lo apain Samin Salim? Kagak diapa-apain, Bang Ustad. Ya elah pakai ngebohong lagi. Udah deh gue apa lagu-laguan lo. Ngebohong dibuat lalap. Dengerin nih, gue sebagai ustadz malu lihat warganya tuh oyok-oyokan. Si Samin nguber si Lela. Nah si Salim nguber mak lo. Tanggung jawab lo. Iya, udah deh, Memet aku. Maaf deh, Pak Ustad. Memet kagak sengaja. Iya Ustadz dek. Orang memang ora salah kok blegedes. Priben sih. Ora sengaja. Nggak sengaja. Tadinya sih Memet cuman pengen bikin wajahnya Bang Salim sama Bang Samin jadi orang ganteng. Pakai selendang ini, Pak Ustad. Bikin orang jadi tambah ganteng. Ih, jajal bae Ustadz deleng bae. Pret. Sekarang Pak Ustad mau Memet usep-usepin pakai selendang nih. Enak tau, mukanya jadi ganteng. Gue nih udah bersyukur punya muka kayak begini. Tuh yang nggak pernah bersyukur tuh si Salim sama Samin. Lu usapin situ mukanya. Mau, Met. Ya udah deh. Usep-usepin ya. Dulu dong, sama-sama dong. Sama-sama dong kita dong. Wah. Agak dikit sih gantengnya. Waduh. Gimana? Muka gua nambah ganteng kan? Wow. Ya. Met. Bang Salim jadi bercahaya mukanya. Ayah jadi tambah cinta aja, Bang. Lu tambah cinta, gua tambah serem ngeliat lu. Cabut! Loh, Bang Salim! Tungguin! Tunggu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Tong? Nawang? Ketemu selendangnya? Belum, Mak. Tadi Memetnya terbang. Tinggi banget. Ya udah, sabar aja ya, Nawang. Iya, Pok. Astagfirullahaladzim, Empok lupa. Itu nutupin lauknya. Ntar dimakan kucing lagi. Empok tutup dulu ya. Ah, tunggu. Biar ayah aja. Oh, iya. Aduh, baik banget ya tuh anak, Teh. Utang ikapan. Nih, ini dah dupan. Pinjam deh. Iya. Wah, ini jatuh. Kok dijatuhin? Waduh.